Lero panyanso voice box tifunabweretseni kulankhula kwa bambo Bile Banda. Iwowa ayikapo maganizo awo pa nkhani yokhudzana ndi electronic invoicing system imene ndi system yanyuwani imene bungwe lotota misonkho kwathu Malawi la Malawi Revenue Authority MRA akhazikitsa pofuna kuthana ndi mchitidwe ozemba pa misonkho. Akuti anthu amalonda kwambiri kuno ku Malawi amakonda kuzemba misonkho kuti mwina munthu apanga profit ya 50,000 kumapita ku MRA kumakauza kuti iweyo wangopanga profit ya 300,000 ndalama zinazo ndi kumabisa. Ndi Bambo Bile Banda akuti ayi system ineyi ndi system yabwino chifukwa chokuti izionetsa kuti MRA akutolera ndalama zokwanira zimene zidzigwira ntchito yotukula dziko lino monga kugula mankhwala ndi zina zotero. Ndi kalimozi pano Nyasa voice box tamvera Bile Banda ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa voice box. Masana abwino olemekezeka abale ndi alongo. Makamaka masana abwino kwa a president a dziko lino la Malawi. Mwanjira yapadera through Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, permit me to joining all well-meaning citizens in commending the Commissioner General of the Malawi Revenue Authority, MRA. Ndinene mona mtima kuti dziko zinthu ziyende ozipite chitsogolo pamafunika tonsefe tigwirane manja, we as drivers. Chilichonse kuti chitheke ndi inu ndi ine ngati ma key players. Pali discussions osiyana-siyana amene akuyenda pa matsamba anchezo. Ndipo ndiwathokoze ndikuwayamika Amalawi. Amalawi ndinu anthu anzeru. Amalawi muli ndi kuthekera. Amalawi muli ndi upangiri, mumadziwa chomwe inu muli. Nkhani yomwe ili pa matsamba anchezo apapa zokhudzana ndi MRA, Malawi Revenue Authority, most particularly the Commissioner General, fellow Malawian. Tieni tilimbikitsane, tigwirane manja. We must support and we must encourage and we must work together ngati nzika za dziko. Tisasekelele kuti anthu atipondeleze. Chilungamo nyasi saphimba. MRA must be given all the support. MRA must be commended for implementing the system, electronic device, the electronic management system. System hii tisaipweketse. Electronic invoicing system. Electronic invoicing system mapanga chinthu chomwe nzika za dziko zipindule. Kuti mupezeke mankhwala mzipatala, kuti misewu iyende bwino, komanso kuti china chilichonse chilongosoke. Mavuto a dziko lino la Malawi requires the collective responsibility. Wina aliyense aikepo dzanja lake. Wina aliyense akufunitsitsa tithandizane. Bwana Commissioner General of MRA, congratulations. Ndikuyamikeni, ndikuthokozeni. What you have done, the process that you have initiated, what you have launched, ndi chinthu chomwe wina aliyense akuthandizika. Ndiye ndikuwuze ndi Amalawi anzanga tisabwerere mbuyo, si nthawi yofuna kusangalatsana iyayi. Tiyeni Amalawi tigwirane manja. We need to do the needful thing
kutolera misonkho ithandiza kwambiri kuti zinthu ziyende, kuti wina aliyense apindule, wina aliyense athandizike through that device, electronic invoicing system. Every corner of this country, kandi pa district ineyi yonse, kandi kumudzi, kandi kashopu kena kalikonse, kashopu kakang'ono kalikonse kamene kangagulitsidwe pa shopu paja, anthu akutolerapo kena kake. Kumudzi kandi ntawuni kandi kwina kulikonse, Amalawi tilimbikitsane. The electronic invoicing system, tisayipweketse, amwenye and other foreign nationals tisangowaombera m'manja pa zimene zikuchitika. No, dziko linolo ndi lathu. Anthu obwera, if they pack up and go, local citizenry or other people or investors will come and they will collaborate with us. They will collaborate with us. And if they, we must put our feet down. We must put our feet down. We must put authorities. We must be strong enough by ensuring what is happening for this country, what is happening for a common Malawian, and what they are doing against a common Malawian. We must defend and protect ourselves. Wina danena munyimbo penya masoko ntsogolo. Ugwiritse chinthu chimene iwe uli nacho ndipo usachitaye. Penya iwe maso ako ntsogolo, gwiritsa iwe chinthu linacho sata. Ndi nyimbo tu, ndi nyimbo. Koma nyimboyo muli tanthauzo. Anthu oyimba ali ndi luso ndipo amatipatsa kuthekera muzambiri, ndipo pamakhala ndithu uthenga kuti tonsefe tikanakhati kugwira ntchito ndi kugwirana manja muchilichonse tikupanga, dziko lino limatukuka chifukwa cha ndondomeko zosiyanasiyana, makamakaso our own musicians and different people chifukwa cha professionalism, expertise imene anthu amakhala nayo, talent imene munthu amakhala nayo. Ndi zinthu zokuti tonsefe tinayenera tizitha kulemekezana ndi kulimbikitsana kuti dziko lathu lipite chitsogolo. Wina wake is a colleague. Dzina lake ndi Countryman. Your Excellency, pala anthu ena atu amati akamakhala amayankhula molikonda dziko, amadziwa chomwe iwo ali, which is why Your Excellency, would you kindly invest or support us? We are struggling, Your Excellency. We are struggling, and if it takes your time to support the little initiative that we have, kuti tipange chinthu chimodzi cholozeka kuti dziko linolo lipite chitsogolo, ndizotheka Your Excellency, kuti Amalawi tione luso lathu kuthekera kwathu kuti titetezane komanso tichitirane ubwino chifukwa anthu akuponderezana. We are failing to dutifully defend one another or protecting our own integrity. Inu amaparastato, it is a duty and it is more incumbent upon you to support and hamitikunga. We are more like useless. Koma, you have the capacity to say, oh, akulago, come, let us sit together. Tatenga ni mukapangeza kuti mupange support muthandizane titeteze dziko lathu. Koma mukungokhala kugawana ndalama chifukwa chakuti ena asatenge nawo gawo awa ndi ndani, awaso ndi ndani. That's not fair. That is not fair. Zomwe akupanga ngati Commissioner General wa MRA, ndini chikhulupiriro he can realize the importance of investing or supporting some of us. Ndini chikhulupiriro. All parastatals, including Malawi Revenue Authority,
you can consider supporting ordinary citizens like us, Bile Banda. Kuli anthu Comrade Chimwaza. Kuli anthu Bishop W. Kachenje. Kuli Aida Mazinga. Kuli Mai Chimombo. Ngakaleso Kunzuzu. There is a woman, a mother, our own mother. Kumpoto. Ndima kunyadira ni mai wanga. Mumapanga zinthu zooneka kuti mukudziwa chomwe inu muli komanso malikonda dziko lanu. Ndipo amalawi anzanga tiye tigwirane manja. Right Honorable Commissioner General, can you kindly consider engaging some of us? We are too idle. Your Excellency, would you kindly allow even Minister of Transport? Would you kindly engage different prayers of parastatals to supporting us? We are too idle, we are too quiet, and nothing is working. Through you, Your Excellency, amalawi tukuvutika. Ena sangalole zimenezo afuna kupondereza aika matumba mwao. Pamene dziko, collective efforts and collective responsibility, members of the diplomatic corps, and including donor community. In addition to the same, Your Excellency, tieni tiangani anzatu amene ali foreign mission, amene ali kunja. Why can't you assign some of the people tizika gwira konchito? Titumikire dziko latu. We are too idle, yet we have that capacity. Ndikunena mawawa, Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa kuti many other fellow colleagues here akumvetsetsa ndipo andira nkhulira mawanga, ndipo it's about time kusapanga support anthu ngati amene ali pa maforum awawa. Mudzapatsa capacity, mudzapanga consider. Si anthu amba iyayi. These are the people you can personally take a consideration. Dr. Justin Saidi, I am talking to you in good faith. Think about us. Think about ordinaries. Let us defend beautifully our own country. Ndipo tidziwe chomwe Malawi ili. Mai amene muli kumpoto ndima kunyadirani mai ziwa, yes, dzina labwera tsopano. Mai ziwa. She's a very humble woman. Mai Chimombo, equally, she's a very organized and calm woman. Koma, not even a single day. Your Excellency, kodi chimakanika ndichani? Kodi Your Excellency, Mr. President, it does not require. Kodi anthu ena chito kukuchulirani maina. Pamene inuyo, you can learn from the late Bingu wa Mutharika, may his soul rest in peace. Akama kuimbira phone malemo Bingu wa Mutharika, ola akama kuitana to be one-on-one discussion. Zimakhala zinthu zokuti aliyese amadabwa. Tikamaka kumana kumene kuja ndi anthu ena. Zimandipatsa chimwemwe komanso zimandipatsa tsemwe. Chifukwa ukamaka kumana kusanjika. Mukamaka kumana Kamuzu Paris. Mukakambirana nkhani matters of national importance. Mulungu kuti dziko lipite chitsogolo limatengera upangiri wa munthu wina koma anagona. Izizi ndikunena in good faith, Your Excellency. I am talking to you in good faith. The country to register success, the country to make progress requires collective efforts. It needs you and me, citizenry, to supporting all other key players. The Commissioner General of MRA, tinene kumutangatira. All other parastatals, kuli zambiri zamanga tekuchita through we ordinaries. Tindi kutegera. Koma mango kala semati yangana kuti tindi choichita kuti tutumikire dziko la Malawi. Ma potholes amisewuya ya misewuyi. Timisewuya tingono maganyo angono and they can have contracts
under Malawi, they can beautifully save their own country. Malawi, let us all wake up. Malawians, tiye tizindikire kunena kuti dziko ndi anthu ake. We are the people. Now we must be organized. As citizens, we must be organized. And we must engage one another so that together we can save our country. Dziko nasilobwereka. Ena samati seke kumaiko kwina. Ifeso toka kumalozana zala, kumaponderezana. No. Justice must be justified. Collective efforts is more required. To safe, let us all wake up. Mawa, we are trying to do something to saving our own country. Thank you very much, fellow comrades, and thank you very much, fellow Malawians. In Christ Jesus' name, I pray. Thank you very much. Inshallah. Inshallah.